А? Шемшкелерімнің саны жетпей ме? Қалай? Бір, екі, үш. 22 ақ шемшке ме? Қалғаны қайда сонда? Хм. Көкенің шемшкелерін түнде алып кетіп отыру керек екен ғой. Ой, қараңғы болып кетті ғой. Көке отырған жер жарық шығар, ә? Көке, не істеп отырсың? Шемшкелерімді біреу ұрлап кеткен бе? Әйтеуір саны жетпейді. Әрине ұрлайды. Өзің болсаң жап жарық алаңға отырып алыпсың. Ал ұрылар жарық жерде емес, қараңғы жерде жүреді. Сонда не істеуің керек? Жарық жерде отырма. Айдың сәулесі түспейтін жерге бар. Сол кезде шемшкелеріңе ешкім тиіспейді. Мәссаған, біреу жүр. Сен осы жерде отыршы, кетпе. Сен айтқандай, мен ана жақты тор ауылдап отырайын. Жа-жақ, отыра алмайым бұл жерде. Мен де үйімді күзетуім керек. Құмырсқа, кетпеші, өтініш. Жарайды ал, өтініш қылсаң отырайын осында. Рахмет, Құмырсқа досым. Ахмақ көке.